Allora, senti, io continuo a seguire, ma se... Leuven, Leukema, Wiesenthal, Leukenrad en Eupen en bestelling van het station Leuven. Met rijders de wc van de 5 laatste rijtuigen werken niet. Je moet in de 5 eerste rijtuigen komen. Chaque voyageur, les WC de 5 dernières voitures ne fonctionnent pas. Il faut venir dans les 5 premières voitures.
que le véhicule est destiné à la service de la Un centre de dépistage est accessible en gare la centrale de Bruxelles. Plus d'infos sur info.coronavirus.be.
gerizekalı. Allah billahi. Neyse ben sana haber veririm. Ben de aldım. Notre travaux continue au territoire Cologne, West de Deutsch. À Cologne, gare centrale, vous avez des correspondances avec ICE au territoire Westen par Düsseldorf de par aujourd'hui 18h29 de l'Ouest 5. Et les ICE au territoire Koblenz par Bonn-Breuil de par aujourd'hui vers 18h27 de l'Ouest 2. Prochaine Cologne gare centrale et ce travail continue au territoire Cologne Deutsch pour changer en direction Frankfurt. Merci d'avoir joué à bord ICE International. Met de reizigers over enkele minuten komen wij aan in Keulen Centraal. Onze trein rijdt vanaf Keulen Centraal weer naar Keulen Duits, waar je overstappen kunt richting Frankfurt. In Keulen Centraal kunt u overstappen op de ICE naar Essen via Düsseldorf-Duisburg, vertrek vandaag 18:29 spoor 5. En op de ICE richting Koblenz via Bonn-Breuil, vertrek vandaag 18:27 spoor 2. Hartelijk dank voor de reis van de ICE International. Tot ziens. And dear passengers, good evening, and in a few moments we arrive in Cologne Central Station. Next call Cologne Central Station. Our train continues to Cologne Trade Fair Deutsch, where you can change to Frankfurt. But at the moment, next call Cologne Central. And you can transfer to ICE train to Düsseldorf-Duisburg Essen at 18:29 today, track 5, and to Koblenz via Bonn-Breuil at 18:27, track number 2. Thank you for choosing ICE International Train. Goodbye. So Köln, Hauptbahnhof, Ausstieg in Fahrtrichtung links, bitte.